But finding me proved no simple task. For having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะครับพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่56นะครับจากพาร์ทที่แล้วครับผมพยายามเคลียร์เควสต่างๆนะครับพยายามเควสลองนะครับให้มันหมดนะตอนนี้ดวลหมัดเดือดใช่ปะผมไปไหมไรไหมขอดูหน่อยไม่ไกลนะเนี่ยไม่ไกลนะครับ1 2 3ในเมืองนี่เองนะโอเคเดี๋ยวไปดวลหมัดเดือดกันนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะที่นี่โอเคทุกคนปลอดภัยสบายดีนะครับลงหาทางลงยากจริงๆไม่ชอบเลยไปดับของเขาทำไม ไปดับของเขาทำไมเนี่ยโอเคนี่คือโรงพยาบาลใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับที่นี่คือโรงพยาบาลนะไปท้าตีท้าต่อยกันดีกว่าครับเกมมันทำไมแหลกๆอุ๊ยอะไรโอว่าชาวเมืองอีกแล้วมันเรี่ยราดไปทั่วเมืองเลยมันพาผมไปไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวทีละคนนะไปตามมันบอกดีกว่าโอ้โหสไลด์เหรอแกเราเดี๋ยวเคลียร์เควสนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเกาะสเกลเกิดกันนะครับอะไรคุณแก่ทำไมอุ๊ยแป๊บหนึ่งนะโอว่าชาวเมืองอีกแล้วฮะเล่นอะไรทีนี้มันตายแล้วนะเป็นพายแต่ก็ยังมีไอเทมหลงเหลือนะครับโอ้ว่าชาวเมืองคืออะไรทิ้งไว้กล่อมชาวเมืองนี้หรอใกล้ถึงแล้วนะครับในนี้โอเคต่อยกันตรงไหนครับไหนตรงนี้หรอเจ้ามืออยู่ใส่ชาวเมืองเจ้ามือคนไหนคนนี้หรอ Master Claytop heartily greets the challenger. Greetings to Master Claytop from Geralt. Will you take up the challenge? Will you face our tavern's champion? ได้พร้อมครับเทหมดหน้าตัก Yeah, I'll fight this Gregorio fellow. Your attention, please.
This fine witcher has agreed to join in battle with our tavern's champion, Georgius George. While our champion prepares, you and I should have a chat. อะไรเอ่ย Let us talk coin. I shall be blunt. You stand to earn a great deal, provided you follow a few recommendations. You asking me to cheat? Not to cheat, to engage in an enterprise, that is all. What say you? อะไรอ่ะฟังก่อนนะครับ How much will you give me to throw the fight? Considerably more than if you win. ไม่เอา Kiss my ass, Master Claytop. You'll regret that. A warm welcome to our competitors as they enter ไม่เอาจะให้ผมล้มมวยไม่เอาเหมือน Geralt versus คนแรก Georgius เขาแล้วเลยอ่ะ George, the pile driver. May the better man win. ดูมัน มา Since you're in for it. นี่ Come on, come closer. เอานี่ Fucking come on. เอามาอย่าไปยุ่งมุมเอาโดนไป2 หมัดโดนไป2 หมัดนะครับ Our winner and the tavern's new champion is the witcher called Geralt. Here is your prize. Archibald O'Neill is another brawler you can fight. You'll find him near the entrance to the slums. There's also Mortimer, captain of the guard. He can usually be found near the Oxenfurt Gate. โอเคไปนะครับไปอะไรอ่ะผมก็จะออกไปอ่ะคือไม่เคยออกทางเดิมเลยนะครับเข้าทางนี้ออกทางนั้น ไปคือถ้าผมล้มมวยจะเกิดอะไรขึ้นฮะไม่แน่ใจอ่ะเพราะ2 ครั้งแล้วนะครั้งก่อนก็มีครั้งแรกอะที่ผมจะไปชกมวยอะชาวนาเขาขอให้ผมล้มมวยครั้งนี้ก็ขอให้ผมล้มมวยเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมล้มมวยแล้วผมจะได้อะไรเดินชนนิดชนหน่อยไม่ได้เลยนะป้าที่นี่นะครับคนไหนอะคนนี้เหรอ Waste of breath. คนนู้นเหรออ๋อโอเค Name's Geralt. Patty Gruber, I'm a bookie. I trust you're here to fight. บอกหน่อยนะครับ What can you tell me about these fights? Bouts are held in Novigrad, the Skellige Isles, and in Velen. Each region has its champion, but to face the said champion, you must first defeat 3 other contenders in that region. Defeat the champions of Velen, Skellige, and Novigrad, and you will win the prestigious title of Champion of Champions. โอเคคราวที่แล้วก็เหมือนกันเลยนะคำพูดคล้ายๆกันเลยครับ Hear that? A fight at last! Our champion, Archibald O'Neill, to face Geralt! Fight! แต่ละคนนี่ Come on, come closer. นี่มันเอาทีเผลอเหมือนกันนะเนี่ยคนนี้ลีลาเยอะคนนี้ลีลาเยอะมาPathetic. ผมต้องฮุบอ่ะว่าไงครับ
คนนี้ไม่ได้ผมสักหมัดเลยเนี่ยไม่ได้ผมสักหมัดจริงครับคนนี้ Ladies and gentlemen, we have a new champion, the man who dethroned Archibald O'Neill. Bravo to Geralt, a beautiful bout. Want to be crowned the best in Novigrad? Who do I gotta เหมือน fight? เด็กน้อยเลยเนาะมาหาต่อยกันเพื่อได้แชมป์ to fight some more, you must certainly face the captain of the guard. หัวหน้ายามโอเคให้คล้ายกันเลย Why don't you all just get off my back? อะไรอ่ะว่าไงโจรเหรอเอาข้างหลังเหรอแป๊บหนึ่งนะมันลุมจังเลยมันเป็นไงกดถามหน่อยมันเป็นไงถามหน่อยดิเป็นยังไงครับพวกเองอ่ะเก็บดาบเก็บหรอบางทีหมั่นไส้นะครับอะไรกันนักกันหนา I wish my man were as brave as you. เป็นเควสแก้เบื่อใช่ไหมไอ้ต่อยมวยเนี่ยคือมันก็เล่นสนุกดีนะไม่ต้องคิดอะไรมากครับทำไมอีโอวาทนี่มันทั่วเมืองไปเลยเนี่ย Life's wet enough in the gutter. กิจการรุ่งเรืองดีไหมเอ่ยวิ่งทะลุก็เกะกะอ่ะใกล้ถึงแล้วนะครับว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะชื่อสีแดงแบบนี้ต้องมีลุยกันหน่อยอ่ะมันยังไงฮะมันยังไงอุ๊ยไวเหรอไวเหรอมันไวเหรอมันไวเหรอมันไส้จังทางนี้ก็ได้ทางโน้นก็ได้โอเคใกล้ถึงแล้วแท้ๆนะยังมีอะไรให้ได้มันนะครับคนไหนเอ้ยคนจัดชาวเมืองคนนี้เหรออ๋อนี่ไงเจ้ามือพนันIt matters not what you're called. It matters not where you're from. What matters is if you're prepared to fight Captain Mortimer. ถามหน่อยสิครับ Tournaments like this have been held in Skellige, Velen, and Novigrad for ages. Each region has its own champion. Novigrad's is the tailor. Defeat Mortimer, and you'll gain the right to challenge him. ต้องโค่นเขาก่อนใช่ปะโอ้โหคนนี้เดิมพันสูงเหมือนกันนะน่าจะเก่งนะครับโอเคให้หมดครับ Let's do this. Fight! ว่าไงครับพี่ Well, come on. อุ้ยโอ้โหไวด้วยต้องหาจังหวะดีๆนะครับจะไปครุกวงวันในโอเคเรียบร้อยครับ Geralt of Rivia dethrones Captain Mortimer.
Behold your prize champion! You have earned the honor to challenge Novigrad's champion, 𝙠𝙤 the Tailor. You will find him in far corners and fight there as well after sundown. โอเคตอนนี้กี่โมงฮะโอเคหลังตะวันสิ้นแสงก็ได้พอดีแหละตอนนี้ตำแหน่งอย่างโนเวกาดนะ โอเคโอเคPretty boy. What do I got? As you discover it, What village are you from? ผมนึกว่าต่อยแค่3 คนน่ะเหมือนคราวที่แล้วผมต่อยแค่3 คนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับข้างนอกเหรอเอ้าล่าไม่มดกันอีกแล้วน่าสงสารนะครับล่าไม่มดกันตลอดเลย Winds howling. จ้าโอเคที่นี่ใช่ไหมใครเป็นคนจัดงานที่นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเหี้ยผมอยู่กลางวงงั้นน่ะคนนี้เหรอชาวเมืองใครอ่ะอ๋อนี่ไงเจ้ามือพนันครับ We're already taking bets. You've been weighed, you've been measured, and you've been found scrawny. In what world could you possibly defeat me? The newcomer may seem all skin and bones, but remember, he defeated the sergeant to the bloody Baron of Velen. This elf's a dick. That been the case with all champions of Novigrad? No, I am the first. Do you know why they call me the Tailor? It began after I gutted some with these very hands. I knew that was gonna be a shitty story. Okay. Came here to fight the tailor, so let's do this. Novigraders, one and all, a momentous occurrence. Before us in just minutes, Geralt of Rivia will face the Tailor. Come here, bitch. Uncle 𝙠𝙤 wants to sew you a new face. เดี๋ยวรู้ใครหนูมันชอบหมัดแรกเหรอว่าไงหนูใครหนูอุ้ยใครหนูต่างคนต่างโดนฮะใครหนูอุ้ยทำไมบักแบบนั้นล่ะจะล้อทำไมไม่ยกกาดล่ะแกล้ออุ้ยทำไมไม่ยกกาดจะล้ออุ้ยทำไมมันไม่ยกกาดพอใหม่ได้ไหมขอใหม่ Take a good look in the mirror. You'll see you're all. Let it be known that เดี๋ยวขอใหม่ยก3อะมันมุมกล้องอะเมื่อกี้อุ้ยเอ้า Come on. อ
เล่นมั่นใจเล่นมั่นใจไปรัวมันใส่มันมากมันเป็นหมัดหนักมันไม่ทันเล่า มันไม่ทันเล่าอย่าไปรัวมันอีกหมัดเร็วอุ้ยแกโลอย่าโอเคแหมยอมไม่ได้นะครับยอมไม่ได้ 𝙇𝙞 is champion no more. Henceforth, the title belongs to the Drifter. If you've not had your fill of slapabouts just yet, you'll find other eager challengers in Velen and Skellige. โอเคโอเคนะครับยอมไม่ได้อ่ะอันอื่นผมยังยอมได้นะแต่อันนี้ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้โอเคงั้นไปทำเควสไปเควสหลักกันนะครับตอนนี้เควสลองไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ผมยังไม่ไปนะครับไม่ใช่ไม่ไปยังหรอกคือไม่ไปเลยจะเล่นเกวียนไม่ไปนะครับถ้ายุกิไม่เหมาะกับชีวิตผมครับเอาตรงๆเลยโอเคไปหมู่เกาะสเกลละเกิดกันครับมันวาร์ปได้หรอโอเควาร์ปมาก็ได้นะโอเคไม่ไกลแล้วนะครับหมู่บ้านชาวไวกิ้งฮะเสียดายเนาะเมื่อกี้ผมไม่เลือกที่จะวิ่งมาเนาะบนเกาะนี่คือสวยมากเลยนะอะไรอะเหตุเหรอไม่ใช่ไปตามหาเย็นกันนะครับมีอะไรกันมีอะไรกันอะทำไมสายตาของแกรอเศร้าๆฮะเคยตายงานศพแบบฉบับของไวกิ้งเย็นอยู่ข้างบนใช่ปะใช่เหรอไม่ใช่มั้งYou need not do this, child. I know, but I want to. งานศพใครครับรู้จักกันใช่ปะ'Tis madness. Such a young lass. Erna should be the one going. They shared a bed longer. Silence. 'Tis her decision. ไปด้วยเหรอตายด้วยเหรอจริงเหรอเหมือนเขาจะยิงไฟใส่นะนั่นไงเขาจะเผากันแบบนั้นเลยนะครับใจเด็ดไม่เบาเลยนะอ๋อนี่ไงเย็น You look beautiful. เจอกันครั้งแรกก็หยอดหวานแล้วฮะ Nice to see you again. The eulogy. King Bran of Clan 𝙤
has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. ถามเรื่องกษัตริย์ดีกว่าครับ You knew Bran? Yes, he was well respected, unlike his wife. Skellige is its clans. In times of war, tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We've bid Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. เลือกผู้นำต่อเลยนะครับ Trolls stand open to all who held Bran of Clan Twistach dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. ไปงานเหรอใช้เวลาด้วยกันเพียงลำพังดีกว่าจีบเย็นดีกว่านะครับ จีบ Haven't เย็น seen นะ each other in 2 years. I want a solitary cottage by the sea. I want to lock myself inside with you. Stay there for a week. What would we do there for a week? Got so many ideas. The one with the rope you use for trophies. That one seems interesting. น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกไหม What's more, I like what I see. กลัวเลือกผิดนะครับบางทีคือที่ผมไม่ชวนไปงานน่ะผมว่างานมันต้องนองเลือดแน่นอนครับDid you learn anything in Velen? ให้ข้อมูลนะครับ Awful place. Somehow Ciri wound up at the castle of the local ruler, a baron, self-proclaimed. This was after she was injured. เอาเรือยังไม่ไปไหนหรอ Was it serious? Don't think so. Must have recovered because this baron sent her on to Novigrad. Think she was looking for you at the time. These witches Ciri came across, she was lucky to escape them. Witches? Creatures more like. Can't say exactly what they are, but they're dangerous. Very. Also ran into an old friend of ours in Velen, Kira. What on earth is Kira Metz doing in that wasteland? Hiding from witch hunters. Listen, she told me an elven mage had been there looking for Ciri. คือให้ข้อมูลไปเย็นน่าจะช่วยเราได้มากนะครับถ้าไม่ให้เลยคือมันไม่มีข้อมูลที่ช่วยกันนะครับ Been to Novigrad. Ciri was there, looking for a way to lift some curse. She's not there anymore. You're certain? Heard it from Dandelion, with no embellishments. Do you know any more about this curse? Not much. Ciri ran into some trouble, never finished what she went there to do. I recovered a phylactery. She was looking for a way to enchant it. เย็นซ่อมได้ไหมเอ่ย How about you? What have you learned? Something strange happened on Ard-Skellige a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Ciri was its cause. As much as I เย็น respect ก็ your คือ intuition, แม่มดคนหนึ่งที่ something เก่ง specific. มากๆเลยนะครับ Evidence.
I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. Ermion's head of the Skellige Circle? Haven't seen him since... Since Ciri was a little girl. I doubt he'll do you any favors, not even for old time's sake. So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. ความเห็นต่างกันนะครับ White Wolf! Greetings, ไป Krach. ที่ไหนคนเขารู้จักแกหรอ See you at the wake, and I'll not accept any excuses. I've an important matter to discuss with you. จะไม่ไปก็ต้องได้ไปหรอก Guess our solitary hut will have to wait. Crack on crate someone we want on our side. ต้องการคนนี้ I หรอ shall wear black and white for the feast. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of 1,000 humps. Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krug, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. แต่งตัวให้ I've เหมาะ rented ส a ม room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go. Choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the เช่า feast ห้องไป hall. แล้วด้วยคือยังไงก็ต้องเปลี่ยนชุดไปใช่ปะโอเคไกลไหมเนี่ยขอดูก่อนได้ไหมมีอะไรขายบ้างสำหรับที่นี่คือสถานที่ใหม่สำหรับผมเลยนะสวัสดีครับ Greetings. Looking to buy? มีอะไรบ้างครับ Show me your wares. โอ้โหมันอันนี้ของผมแหมคือเริ่มงงงวยแล้วไม่ได้ซื้อของนานโอเคอ่านมาผมดีกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นเราต้องปอกล่อเขาหาของไปขายแต่ไม่มีอะไรขายได้เลยครับดาบขายได้ปะได้นะดาบขายได้400โอเคตังค์ไม่พอ น่าสงสารโอเคลาก่อยครับ So long. เควสตกใจสีเหลืองผมไม่ทำแล้วนะโอ้โหทำไมไกลจังเลยอ่ะที่นี่แล้วก็ไปนี่โอเคงั้นมาที่นี่ก่อนนะครับมาที่นี่ก่อนผมต้องไปหน้าเควสใช่ปะผมกำลังทำเควสนี้อยู่ไปเปลี่ยนชุดโอเคเปลี่ยนชุดครับตามคำขอร้องของเย็นแหมที่รักเราจะไม่ทำให้ได้ไงโอเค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 ที่นี่นะครับตามคำขอร้องของเย็นนะล็อกอยู่เหรอเอานี่ไง This has gotta be Yen's room. She always did like space and luxury. คือผมต้องไปเปลี่ยนชุดตรงไหนอ่ะคือให้เราหาชุดในกล่องเองงี้หรอบันทึกของเย็น Glamour. Scent of lilac and gooseberries, even with the lid on. Taste hasn't changed. ที่นี่หรอ No idea how she managed to bring so much clothing. Must have hired out a galleon. As usual, ไม่ใช่นี่ชุ black ด and เย็น white. นะครับ The stuffed unicorn. She fixed it.
ตรงไหนอีกผมค้นทั่วแล้วนะเนี่ยว่าไงครับ Her megascope? Guess she never goes anywhere without it. As Philippa Eilhart said, megascopes and toothbrushes, deeply personal possessions. เดี๋ยวนะเก็บของแป๊บนึงนะครับห้องเย็นมันต้องมีอะไรของดีๆอ่ะขโมยของเมียตัวเองฮะ𝙇𝙞𝙠𝙚, the poison source, still turns to it for inspiration. ตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะโอ้โหอย่านี่มันห้องเมียผมชุดสเกลระเกิดสง่างามกางเกงขี่ม้าแล้วก็รองเท้าแตะคือผมต้องแต่งชุดใหม่ใช่ปะโอ้แป๊บหนึ่งนะกดผิดชุดไหนสวยอะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งโอ้โหนี่ก็ฟ้าไปสีนี้เกรองเท้าอ่ะหรือว่าเกงไหนเกงนี้ก็ได้มันอยู่ข้างในนะครับแต่ว่ามันไม่มีถุงมือใส่อะไรไปก็ได้มั้ยหรือว่าผมต้องถอดถุงมือมาถอดถุงมือไปแบบนี้ก็ได้นะ Right. Okay. Just not something I'd ever wear. But what don't we do for Who exactly is she to me? แต่เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีนะแกรอบอกไปครับหมีจ๋าต้องไปไหนเอ่ยแป๊บนึงขอดูแผนที่เส้นประมันชอบพาหลงอ๋อไปด้านหลังโอเคซึ่งถ้าด้านหลังผมตรงนี้ไปได้ไหมนี่ไงมันไปได้แต่เส้นประมันชอบหลอกให้ผมไปทางอื่นใช่ปะเนี่ยใช่มันมันไปข้างบนโอเคครับผมไม่ดื้อโอเคเข้าใจคือตามสไตล์ชาวเกาะนะปราสาทจะอยู่ด้านบนนะครับคือต้องเข้าตรงไหนตัดหนวดหน่อยดีไหมแกรอคือนักรบ The fabric's good, but Black One's banners captured on the continent. Greetings, Whitehair. Aim to lay him down on my floors. คนไหนช่าง Greetings. Smooth seas this ตัดหนวด morning, หน่อยครับตัดหน as วด if หน่ the อย gods themselves were paying their respects to the great Conung Bran. You a tailor? I am. Only one in the Isles, most like. ขอดูสินค้าหน่อยครับ Gladly look at what you got. Wise man. No common rags among my wares. ธรรมดาจริงด้วยโอเคงั้นตัดผมให้หน่อยได้ไหม Take it you're good with scissors. Give me a haircut. Tain't something I usually do, but it wouldn't be right to turn down a traveler. แต่งเครานะครับโกนหนวดแบบปกติเล็มให้เหลือสั้นๆแบบปกตินะครับแต่เล็มให้สั้นๆนะได้หรือเปล่าโอเคแล้วก็อยากได้ทรงผมใหม่ด้วย
ผมยาวปล่อยผมผมสั้นกับหางม้าเหรอไม่มั้งผมยาวปล่อยผมเหรอปล่อยผมไม่ยาวมากเดี๋ยวรอเอาไงอ่ะผมไม่แน่ใจผมสั้นหางม้าเปิดข้างด้านบนสั้นไว้หางม้าปล่อยผมไม่ยาวมากมั้งอ่ะลองดูนะครับเป็นไงบ้างแกรอเปลี่ยนทรงผมครั้งใหญ่อะโอ้โหผมยาวไว้มันไม่ใช่แกรออันเนี้ยเขาเปลี่ยนโอ้โหมันปล่อยผมมัดไว้ด้านหลังโอเคทรงเดิมนั่นแหละ เสียตังค์ไปหลาย10เลย So long. มันไม่ได้สั้นขึ้นนะครับไม่ใช่สิมันไม่ได้สั้นลงผมพูดแบบนี้ทางขึ้นไปเหรอขึ้นไปยังไงอันนี้ไม่ใช่อยู่นะผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะขอดูทางหน่อยมันต้องตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่าน่าจะนะครับแป๊บหนึ่งเกมแหลกขอโทษนะครับขอโทษครับทำไมถึงต้องไปทางนั้นล่ะอ่ะลองตามเส้นประไปดูนะครับ Uncle said folk on the continent got ขึ้นตรงนี้ ทางขึ้นเกาะทางขึ้นปราสาทสลับซับซ้อนเหมือนกันนะก็คือการพูดผิดพูดถูกของผมบ่อยๆฮะโอเคที่นี่นะเข้าไปในปราสาทนะครับโอ้โหชุดไวกิ้งอย่างเท่สวัสดีครับผมคือแขกคนสำคัญนะครับให้เข้าไหมเล่นเกมนี้แล้วคิดถึงมอเอ็นเบส2 มิดเดิลลอร์ดนะชุดนี้คล้ายๆกันเลยมันขี่ม้าไปได้ไม่เป็นไรครับผมสวยดีนะเนี่ยสวยจังอยากมีปราสาทแบบนี้อยู่จริงๆแล้วเป็นของตัวเองอะ เป็นไปไม่ได้นะตื่นเอ็มตื่นสวยนะเนี่ยตียากด้วยนะครับใครคิดจะมาตีเนี่ยสวัสดีครับผมแขกคนสำคัญมาครับคือกว่าจะขึ้นมาได้กว่าจะขึ้นมาถึงน่ะเสียงลมนะครับสวยงามตระการตาสมเป็นเกาะสเกลระเกิดฮะสวัสดีจ้าเย็นผมทำเพื่อเย็นเลยนะ Bran was a great ruler. He needs a worthy successor. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. Introduce me. This is my friend Geralt, and this is Berna, widow of the dear departed Bran. The Queen Mother. It's a pleasure to meet you, Geralt. You must forgive me, but on a day like today, I'm afraid I cannot indulge in my penchant for long. แล้วคนที่ยอมตายด้วยนี่คือใครครับลูกของเขาเหรอหรือว่าเมียน้อย A
I can see you chose your own outfit. You know, of course, that together we look about as good as lace frills on a battle axe. โอเคเย็นพอใจผมก็ดีใจครับ Everyone's got their style. Don't like funerals. Don't like feasts. I know. You also dislike underdone meat and being teleported. But sometimes we must overcome our disgusts and prevail. เย็นคุยได้ดีนะครับ We should mingle before they all get drunk. There'll be ภร no ร talking ยา to ที่ดี anyone then. ผมจะเลือกเย็นนะครับ Good thinking. I don't know what Krach wants, but when we meet with him, we should have clear minds. สวยนะสวย I'm not gonna กิ๊ก drink. ก็สวยไปอีก Why แบบ dull นึง my senses when I'm in such pleasant company? เก็บเธอไว้ทั้งสองคนก็ไม่ได้ Do you ครับ plan to compliment me all evening? I plan to tell you what I think. โอ้โหแกรอมันหยอดทุกคำพูดเลยอ่ะกับเย็นน่ะคือกับทิศนี่คือมันยังระมัดระวังคำพูดนะแกรอแต่กับเย็นนี่คือหยอดได้ทุกหยดอ่ะน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะ Geralt, there's something I've been meaning to ask you. จ้า Your beard. Why did you decide to grow it out? Don't really know. Must say it suits you. ชอบเหรอชอบเคราผมเหรอครับผมว่ามันต้องมีหนองเลือดฮะ Lady Yennefer. Sir. Greetings, Arnvald. My companion is Geralt of Rivia. I am honored. ยินดีที่ได้รู้จักนะครับมารยาทต้องมีนะ Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Krach on Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his ดู daughter ตำแหน่งก็ไว Ceres. กิ้งชัดๆเลยนะ Follow me, please. They've seated us here. I asked them to. Wanted to meet the notorious witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Hjalmar and I were children when you last visited Ardagh. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Blue Boy Lugas, Madman Lugas' firstborn. And choking down a โอ้โห stockfish over ตะกะ there ตะ is กาม Patrick on หิวมา Hildar. จากไหนมานั่งกินด้วยนะครับจำได้ดีกว่า Seems they set us with the sons of Jarls exclusively. Ceres on Crate is the daughter of a Jarl, Geralt. Jarl's daughters are in no way inferior to their sons. เก่งมากเลยเหรอ Every last one of them dreams of being Bran's successor. Look at him. Likely lot. Ceres is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to Krach about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating, but I would have won then, as I'd win now. Now that you mention him, just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'd be a feat. ทำไรอ่ะ So you เล่น in? ฮายุกิเหรอ If the Witcher's in. Geralt? เอาก็เอา Gladly. What are the rules? Whoever pulls Hjalmar's axe from the stump at the top of the hill wins. Stray off the path and you lose. And here I was, ready to puke from all the boredom. Let's go! ระหว่างงานเลี้ยงฮะ เล่นอะไรกันน่ะ We're here. From this spot, you must reach the top of that mount. At the summit, you'll see the stump of an oak. Hjalmar's axe buried in it. Whoever pulls the axe from the stump first wins. I'm ready.
โอ้แข่งกันเหรอ We'll start when I sound the horn. ต้องวิ่งเหรอครับ3 2 1ไปวิ่ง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 แกะขวางทางอ่ะชุบโอเคแม่นางก็วิ่งตามแบบไม่คิดชีวิตเหมือนกันนะไปวิ่งไปวิ่งก็ไปให้มันหลุดโลกโยกก็ไป เพลงอะไรของผมเนี่ยไปวิ่งแกรอความเหนื่อยมันไม่เท่าไหร่นะวิ่งไปโอ้แกรอจะเหนื่อยหน้ามืดเอานะเนี่ยลุงแกรอลุงงอกถึงแม้จะงอกก็ใช้ได้เหมือนกันไปวิ่งโอ้ I won, but only by a hair. No such thing. There's winning and there's losing, and I lost. We best go back to the week. Let's. ถ้าเราให้เขาชนะล่ะจะเป็นยังไงครับ See the wakes in full swing. Lost sight of you. Who won? ตามผมไม่ทันหรอกครับ Lost to a Witcher Sparrowhawk. And it'll likely happen to any of us. Enough of the natter and let's drink. มาดื่มครับดื่ม Just Sarah's. ดื่มแกรอดื่ม Pass the mead in a tankard for the man. หญิงไม่ได้ครับอยู่ในงานเลี้ยงดื่มก็ดื่มนะ Me want for nothing in the world beyond. To my beautiful companion. นั่นไงเห็นไหมคือแกรอหยอดเย็นได้หยอดตลอดเลยนะ Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. มุมกล้องว่าไงครับเย็นพาผมไปไหนสวัสดีครับทุกคนผมแกรอนะครับหรือผมทำอะไรไม่ถูกใจเย็นเรียกไปคุยฮะปรับทัศนคติเด็กน้อยเหรอเย็นผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเย็นแขกผู้มีเกียรติยังไม่มา Allow me to introduce Geralt of Rivia. แขกผู้มีเกียรติอยู่ด้านหลังใช่ปะ Jarl Dona and Hinda, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madmen. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your head. สามัคคีกันไว้ครับสามัคคีกันไว้มีแค่2 คนนะ Enough. Time to settle this here and now. อะไรอ่ะ Oh, giving me a true fright right now. Shat my best trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. อะไรกันอ่ะใจเย็นนะครับใจเย็น Skelliger's called a truce for feasts. I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hindisfial bear. You don't scare anyone, Donar. I'll be boy soon to plough your priestesses, drink from your tankard, and shit on your table. Be sure to leave a candle lit for me. คือมันยังไม่ยอมหยุดนะ Emperor would be very pleased to hear you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the black ones. Raiding coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouty, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. Don't talk when you haven't got a fucking clue. พูดแบบนี้ก็กับเย็นก็สวยดิผมจะพยายามใจเย็นให้ถึงที่สุดนะ No wench will teach me how to fight. That was not my intention. Come, Geralt. I believe this discussion's run its course. โอเคไม่อยากมีเรื่องนะเดี๋ยวโดนจับ
What now? Now we pay a visit to Ermien's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because วาร์ปไปใช่ไหมไป Take it Ermien won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? We're looking for an object. The mask of Ouroboros. We'll need it. Come, Geralt. โอเคไปครับไปครับเย็น Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct. ห้องชั้นใต้ดินหรอผมชอบนะปราสาทคือสมัยก่อนมันลึกลับซับซ้อนดีนะครับ Footsteps. มีคนอยู่หรอ Shh. Guards. Hide behind the tapestry. Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whoop, whereas peacocks screech. Hawks scream, larks trill, and doves, they coo. That's all of them. What about nightingales? คุยอะไรกันนะ Nightingales คุยกันเรื่องนกไปแล้วเหรอแหมได้อยู่กับเย็นแป๊บเดียวเองโอเค That was close. เย็นหัวเราะแบบชอบใจด้วยคืออะไรครับ This'll be tough to open. Surprises never end. See the ravens? Hard not to. Ermien's spies. An indication that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. Come, there's a ledge outside this window. We must pass along it. โอ้โหเย็นรู้เกินไปแหละไปนี่เหรอครับSeen uglier sights in my life. Geralt of Rivia being romantic. โอ้โหเย็นไปแบบนี้เลยโอเคเย็นมาไหมอ่ะเย็นอยู่ไหน Amazing how a hobby can render a man mysterious. Fascinating. Especially a druid. Must be a สำรวจโด real ยใช้ nature วิเชอร์ฮั lover. นสำรวจนี้ก่อนครับ Care more in. Please. $100 loose an arrow if he saw that in the woods. Looks alive. หมาป่าเสร็จเรียบร้อยต้องสำรวจให้หมดใช่ปะหมีไปแล้วโอเควางไปแล้วหมีตัวนี้ที่นี่เรามีอะไรนี่ไง A basin of water. For teleprojection, a reflection of Ermien appears on the surface. Supplicants speak to it. แล้วก็ประตูนะครับประตูโอเคAre you all right? มีพลังเวทเหรอครับ The door's locked. The animals, they're alive. Yen, watch out. เอ้า Monsters. โอ้โห Closer. They're everywhere. โอ้โหแป๊บหนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่ตายนะเนี่ย Smells of mushrooms. That's one less.
แต่มันขึ้นหัวกะโหลกแต่ทำไมผมไม่เป็นไรฮะย่างหนีคือโดนเวทใช่ไหมไปทำงานไปทางห้องทำงานแป๊บหนึ่งนะคือห้องทำงานคือที่นี่คือยังไงฮะผมอ่านซับไม่ทันอ่ะตูแตกแกรอโดนพิษเหรอแกรอน่าจะโดนพิษนะครับ What's happening? You were hallucinating. You ran at Ermien's animals, sword flailing. I had to calm you. ต้องดูตลกแน่ๆนะ Must have looked strange. Your years of vigorous training at Kaer finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. Please. Fine. We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. เอาหน้าผัวเมียกันนะ Let's go inside, Geralt. เอาหน้าผัวเมียกันนะอย่าล้อกันนักเลย I'll lock the entrance. We don't want to raise suspicions. มีอะไรให้เก็บบ้างครับ Our dear druid. Dwarven triple mead. We must search it thoroughly. The mask of Goes in Urberos for must light be here. reading too. The Corpse of Novigrad by Sasha Hadi. ต้องเก็บทั้งหมดเลย Letter ใช่ bearing ปะ Hermian's seal to the druids. Warns them about you. That brazen tales about the wild hunt. The islanders believe the wraiths said. Pinecone. Didn't expect this. A large female. Ermien's wand. He's one of the few druids to use one. ต้องสำรวจให้หมดนะครับ A sword in a stone. Things begging me to pull it out. เล่นอะไรกับแกรอ It's not in the stone, don't you see? It's held there by a vice. แกรอเล่นอะไรอ่ะ A child's skull. Look at this. A detailed map of the northern แผน kingdoms. ที่อย่างละเอียด Even shows spheres of influence over the ages. Out of date. แกรอทำตามมันทำไมอ่ะ Places something in the statue's hand. ลูกศรเหรอ What do you say we give it a pine cone? ไม่ฮะ Nothing. กะโหลก So, statue, how about a skull? Guess you're no indecisive prince. ไว้เล่าเหรอ How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? โอเค Ermion enjoys jests achieved at the expense of others. Laboratory worthy of an Sneaky imperial suspicion alchemist. The mask will be in here. แป๊บนึงนะ ผมขอสำรวจ A ให้หมด goat ก่อนนะ carved out of lindenwood, signed to Uncle Ermion. Little Ciri. Geralt, come here. I found the mask. โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวผมไป แป๊บนึงโห อะไรเนี่ย This is it. มีตัวเฝ้าเหรอ หรือเปล่า
ไม่มีนะไม่มีอะไรเฝ้านะครับ We've got it. We must return to the feast quickly before. โอเคต้องได้ไฟนะเดี๋ยวไฟตัวนี้เสร็จแล้วก็กลับไปอันนั้นกันนะครับ Come on. ท่าดินเหรอโอ้โหระวังนะทิสระวังนะเย็นทิสเย็นเป็นทิสแล้วมันเป็นธาตุดินถังแตกเก๋ได้ของอย่างเยอะครับ Smelled it. Gas. Grate still closed. Gotta think of something quick. หนีไปทางไหนเอ้ยมองรอบๆเพื่อหาทางหนี The damned druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. Hold on tight. โอ้โหวาร์ปมาไหนจ๊ะ Damn. I tore a hole in my dress. Wait a minute. I must mend it. You know how to sew. Please. I'll enchant a needle. ไปแอบดูดีกว่า ไปแอบดูดีกว่าไหนๆก็อยู่กับเย็นที่รักนะโอเคผมวาร์ปมานี่เลยแล้วกันนะครับฉากเมื่อกี้ให้ออกช่องไม่ได้นะครับ We went out for a breath of fresh air. The claimants to the throne will step forth in a moment. ฉากเมื่อกี้ออกไปคือช่องปลิวแน่นอนนะ My words. โอเค There is no greater act of valor than to fight a beast cursed by men and gods. No greater deed than that done to serve the goddess. Words of uncommon beauty. We thank you, and we'll take them to heart. But now, let's begin. We have seen Bran off to the beyond, and must now choose his successor. A king must be wise. A king must command respect. A king must have bollocks. กำลังจะเลือกกษัตริย์นะครับคือวันนี้เป็นอะไรอ่ะลิ้นผมลูพาจังเลยอ่ะ Those who feel worthy of the throne of Skellige, step forward. มาชิงกษัตริย์กันนะครับไปเลยน้องไปเลยMy son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. โอเคเขาไม่ยอมรับหรอผู้หญิงจะเป็นกษัตริย์เนี่ยนะเขายุคก่อนเขาไม่อันนี้นะครับสมัยก่อนเขาไม่ค่อยยอมรับผู้หญิงกันนะครับ She's your daughter, is she not? Now I know why she said she'll sail to Speakerog. Ah, children. The older they grow, the more trouble they are.
Come with me. All the more essential we talk now. How was it, Geralt, when Ciri was nearing womanhood? I remember well her nan, her mother, what they were like. They say the apple doesn't fall far from the tree. Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Why do you ask? No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children later. First, let's speak of yours. Yennefer claims Ciri's in trouble, and you seek her. That's right. If you require aid, gold, ships, anything, merely say the word. I'll give you all I can. And I know the lass lives. I'm sure of it. When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. เหมือนว่าเขาจะเป็นคนดีอยู่นะครับคนนี้Need your help. Ciri probably came here to Skellige. And very likely caused the cataclysm along the coast, the site upon which the Druids focus so intensely now. A site Ermion refuses to let us explore. Specifically, he won't let me explore it. We fought. We're not friendly now. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought. At any rate, Ard-Skellig's my isle. You've my permission to investigate as you see fit. ต้องไปคุยกับเขาก่อนไหมนะครับ Wondering if I should talk to Ermion. Leave that to me. Go. Seek and find your Cirilla. If any ill befell her here on Ard-Skellig on my watch, I'd never forgive myself. Thank you. No need. I swore an oath once. I aim to keep it. Unfold. Tell the druid I must speak to him at the usual spot. I've one more matter to broach. My children. You remember Hjalmar? Well, he swore an oath to kill the giant of Undvik. Set off and is yet to return. Ceres announced that she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalric is not mad, but cursed. Giants. They've been extinct for ages. Anyone actually seen the one on Undvik? Aye. Dozens of refugees have. The giant drove everyone off the isle. I've welcomed what remains of Clan Tordarach here on Ard-Skellig. I heard a rumor that an unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. It's true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant and give the isle back to its people. A deed worthy of a king, he believes. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on foot to Oskar, the village. But that many lads should have killed the giant long ago. โอเคยื่นหมูยื่นแมวนะครับเขาช่วยเราช่วยเขา You should start at the new port. Ask around. Hjalmar might have told someone there his plans. โอเค Take it Ceres wants to lift the curse. There's no curse to speak of. Ceres has decided she must match Hjalmar and sort out a deed worthy of a queen. Think she might need my help? You did plan to ask me for it. Why? The thing is, I don't trust Udalric further than I can spit. Ceres won't listen to me, or her brother. Yet confronted by a professional who will explain ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนบอกนะครับ She just might come to her senses.
บางทีคนในครอบครัวเราก็ไม่ค่อยจะฟังกันนะขออีกคำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวน่าจะตัดพาร์ทได้แล้วแหละพอดีเควสมันต่อเนื่องนะครับมันไม่เปิดโอกาสให้ผมได้ตัดคลิปแล้วก็เซฟเกมนะครับ Those opposed would be fierce, rabid. Madman Lugas would sooner see an Nilfgaardian on the throne. Besides, a man should know when to step aside. Hand the tiller to the youth among us. โอเค If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help them. I thank you. ขอบคุณเหมือนกันครับ Now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Ard-Skellig. I'll change into travel attire and find you. Head south. The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. โอเคผมก็จะไปเปลี่ยนชุดเหมือนกันครับ I will see you later. โอ้เย็นฟ้าไปโอเคนะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมขอตัดพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปผมด้วยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะข้อติชมข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับดูผมมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณในการติดตามรับชมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ